The first one, much of our poetry comes from the poets of the ancient world, and the most famous of one of the most famous poets from the ancient world was the Irish poet Ossian. La plupart de la poésie moderne, de la poésie tout court, vient d'un monde très ancien et d'un monde irlandais, et plus précisément des mythes irlandais. Donc c'est un peu consacré à nos ancêtres irlandais. And when Ossian was imaginatively rediscovered in the 18th century, he inspired much romantic poetry, including Byron, and this is why I've asked Lydia to translate this poem, since she is the Byron of modern Russia. Il s'agit du pleur de Bard Ossian. Il s'agit d'un amour perdu en fait dans un très petit village irlandais. Et alors ce village ressemble peut-être à un village en Russie, c'est pourquoi Lydia Grigorieva a traduit cette chanson. So I will do something that I have not done before. Since it is a song lyric, I'm going to attempt to vocalise it. So, okay, the first one. It's called Shadowfall. When the evening comes and shadows fall, the wandering wind blows a chill over all. I am here alone as shadows fall, my solitary heart in night's bitter thrall. The nightingale forgets to sing, the screech owl freezes on the wing. The hungry fox skulls in its lair. I look for you, and you're not there. Когда вечер придет, тени вниз упадут, ветер злой и чужой стужей сердце сведет, сумрак болью горчит, одиночество гнет, сердце в этой ночи не стучит, не поет, соловей безголосый молчит, совы смерзлись в комок ледяной, лис в норе с голодухи скулит, ибо нет тебя нынче со мной. Я от волнения не прочитала тут две строчки. Плач Барда Оссиана о потерянной любви в дебрях древних ирландских мифов, где одиночество человека откликается в природе. Это Next. Okay. And the next one. Yes, and this also is a song lyric. So, donc c'est aussi une chanson que John Farndon a chantée. Yeah. Oh yes, it was you. It was always you. Since the day we met, you eluded me. Catching you, catching your essence was as hard as catching waves of sound as they shiver through the air. Vibration, melodious, haunting, yet untouchable, unholdable, insubstantial. Oh yet, as deep and resonant for me as the boom of waves beneath the harbour wall. But your fear, your despair at being trapped, caught as a quivering magnetic imprint upon my recording brain, made you fly, made you break away, and all I had was the faint echo of you, trembling in my ears,
slithering down my oral nerve. Damn the way you took my attention. Damn the way you hooked me with your every word, your every movement, your every thought. I could not live. I could not break away without thinking of your dark voice and oh, so delicate grasp. I was deaf to all else in the world. And now, there's nothing but silence. And I am a bell ringing in a vacuum. Noiseless. Поскольку Джон и музыкант, и драматург, то у него внутри текста всегда ритм меняется, скажи. Puisque John est non seulement musicien, voilà, mais aussi un poète, des fois il change de rythme, donc il est capable dans un même vers chanter, parler, réciter, etc. Donc c'est l'art d'un dramaturge en fait. Я тоже пытаюсь это сделать, скажи. C'est ce que Lilia Grigorieva va essayer de faire aussi, mais en russe. Джон Фарндон, ты мне нужна. Это тоже зонг, очевидно, из его пьес. О да, ты была всегда. Воздух таял кусочком льда, звуковой отраженной волной. Ты уже была не со мной, дрожью воздуха среди дня. Вибрация, мелодия, затем воспоминания. Все это несущественное, косвенное знание. Удар волны, а дальний тот причал. И встреча, как начало всех начал. Но твой испуг, отчаянный порыв был отражен в моем мозгу, как взрыв. Магнитной бури промельк. Над землей взлетела ты. Как эхо голос твой казался слабым, чуждым и иным, и дрожь прошла по нервам слуховым, но ты воспринимала все не так. Вот дьявол, слово немощно в устах, твои телодвижения, каждый вздох расшифровать хотел я, и не мог, я жить не мог с расколотой душой. Повсюду слышал темный голос твой, и нежный, и волнующий на слух. Был ко всему на свете слеп и глух, теперь вокруг в полночной тишине безмолвный колокол один гудит во мне. Третье стихотворение у него, это тоже из пьесы о Пушкине, которая называлась «Голый гость». Le troisième poème, il s'agit d'un extrait de poème qu'il a écrit et qui a été consacré à Pouchkine. Et une petite parenthèse, Pouchkine est un des plus grands, évidemment, auteurs russes, mais aussi un poète mondialement connu. Et pour l'anecdote, Pouchkine avait des origines africaines et a commencé à écrire en français avant de devenir un des plus grands poètes. Я не перевела, поэтому наслаждайтесь Джоном чистым. Спасибо. Donc Lilia Grigorieva n'a pas traduit le dernier vers, donc on va juste déguster jusqu'au bout le talent dramaturge et la récitation de John Farndon. Are you going to attempt to translate this? No, that's all right. Okay. And swiftly through the city spread the rumour that the man was dead. From lowly man to lowly wife, the very heart of Russian life. And soon the house on the canal side, a swelling wave of people saw, washing up around the door, a steadily rising human tide. Inside they heard the poor and humble, and listened to them weep and grumble, lamenting for the loss of one whose simple words had just begun to raise their spirits and give them hope. And when the door was opened wide, one by one they filed inside, passing the corpse without, before the noise. Excuse me.
But over in the glittering halls where counts and princes hold their balls, the gaiety and the laughter rise, although many a gentle lady cries for the young man with golden hair, whose pride was wounded in a bout with a drunken literary lout, whose breathed his last the filthy bear. But still the cries of poor folk rose, and the Tsar began to fear that those who fell prey to this evil germ would incubate a rebellious worm. And so, advised by the third section, he wordlessly gave his approval for the corpse's quiet removal, thereby stalling all infection. At the dead of night, 4 men in black dumped the coffin in the back of a sleigh with muffled bell, making sure it was hidden well. Then off with quietly swishing slides, the poet's hearse moves through the snow, far out beyond the city's glow, obscured in the dark it glides. 3 more nights they travel on, hiding from the moon that shone down on the sleigh remorselessly, livid white in liberty, until at last they reached a monastery where serfs are set to dig a grave. But the frozen ground will not behave. Spades bounce off it uselessly. So they lay the coffin on the ground, and a few policemen stand around, while a few handfuls of earth are tossed